Stato espulso la partita. In campo, secondo me, ha Quella faccenda lì. Anche, scherzi. Fuori gioco, fuori gioco. Non è gol, non è gol, eh.